Gopi Janavara Girivardhari Gopi Janavara Girivardhari Yasodanandana Brajanaranjana Yasodanandana Brajanaranjana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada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  Friends, the host, Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Sri Vedic Gadadhar, Sri Gaur Bhakta Vrinda, Sri Sri Radha Krishna, Gova Govida, Shyama Kunda, Radha Kunda, Giri Govardhan Ki Jai, Sri Vrindavan Dham Ki Jai, Navadip Dham Ki Jai, Gang Jamuna Tulsi Bhakti Devi Ki Jai, Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Jai, Samavetta Bhakta Vrinda Ki Jai, Go all Lord, the Samdhoris, all Lord, the Samdhoris, all Lord, the Samdhoris, all Lord, Shri Guru, Shri Guru, Shri Prabhupada. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prasnaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Niti Namani Namaste Saraswata Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Pasachadesha Tarane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadata Shivasri Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Reading from Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 14. This is 38, is it? 38節です。Tesheva Bhagavan Rajam Taratam Yena Vartate Tasmat Patram Hi Purusho Yavan Atma Yate Yate
Teshveva Bhagavan Rajan Taratam Yena Vartate Tasmat Bhaktam Purusho Yata Yate Yate Teshveva Bhagavan Rajan Tameva Bhagavan Rajan Taratma Yena Bhartate Taratam Yena Vartate Tasmat Paraturam Hi Purusho Tasmat Bhaktaram Purusho Yava Atma Yate Yate Yavan Atma Yate Yate. Okay. What for it? Teshu. Teshu Among the different types of bodies, 異なる種類の肉体、半身、人間、動物、鳥などの間で、 Eva, エヴァ、 indeed, 種のパラマトマの、 no, that's nice. Anyway, 確かに、 yeah, Bhagavan, バババ Supreme Personality of Godhead and its Paramatma feature, 種のパラマトマの要素、特徴、パラマトマの特徴の中の至上人格主神、 Rajan, ラージャン、 O King, 大きい、 Taratam Yena, comparatively more or less. 多少とも、あるいは多かれ少なかれ、 Vartate あるたて、 is situated. 部屋には位置している。 Tasmat, つま therefore, り、ゆえに、 Patram, パトラン、 Supreme Person, スリンパーツ、最高の人、 He, 非、 indeed, インディ、本当に、 Purusha, プルシャー、 Paramatma, パラマトマ、 Yavan, ヤワン、 as far as 何々する限り、 the Atma, degree of understanding, 理解の程度、 Yata, やた、 development of austerity and penance, 禁欲と苦行の発達、 Iyate いいやて、 is manifest. イズマニフェスト、何々は現れる。Translation, O King Yudhisthira, the super soul in every body gives intelligence to the individual soul according to its capacity for understanding. Therefore, the super soul is the chief within the body. The super soul is manifested to the individual soul according to the individual's compared to development of knowledge, austerity, penance, and so on. 翻訳です。おユディシティラ、おすべての肉体のスーパーソウルは個々の魂に理解の能力に応じて知性を与えます。故にスーパーソウルは肉体の主張です。個々の人々の知識、禁欲、苦行などの発達の度合いに従って、スーパーソウルは個人に権限されます。Purport. In Bhagavad Gita, it is said, Matta Smriti Jnanam Apohanam Cha. The Supreme Personality of Godhead, in its localized aspect, gives intelligence to the individual soul as far as he is able to grasp it. Therefore, we find the individual soul in different high and low positions. A living entity with the body of a bird or beast cannot take instructions from the Supreme Soul as adequately as an advanced human being. Thus, there are gradations of bodily forms. In human society, the perfect Brahmana is supposed to be the most advanced in spiritual consciousness, and further advanced in the Brahmana is the Vaishnava. Therefore, the best persons are the Vaishnavas and Vishnu. When charity is to be given, one should take instructions from Bhagavad Gita. Dattavyam iti yaddanam diyatenu pakarne deshe kale cha patre cha taddanam savikam smritam. That gift which is given out of duty at the proper time and place to a worthy person without expectation of return is considered to be charity in the mode of goodness. One should give charity to the Brahmanas and Vaishnavas, for thus the Supreme Personality of Godhead will be worshipped. In this connection, Srila Madhvacharya comments, Brahmadi Stavara
stavar anteshu na vishesho hare kvachit vyakti matra visheshena taratamyam vadanti cha. Beginning from Brahma down to the end, everyone is conducted by the super soul. But because of a particular person's advancement in spiritual consciousness, he is considered to be important. Therefore, the Brahmana Vaishnava is important, and above all, the super soul, personality of God, is the most important person. 解説です。バガバタギーターの10号の15で、マッタースムリティギャーナンアポーファナンチャ。つまり主は主の局所的な要素の中で理解できる範囲で、個々の魂に知性をお与えになると言われている。故に異なる程度の個々の魂を見つけるのである。鳥や獣の体の中の生命体は、適切に発達した人間のように、非常根からの教えを受け入れることができない。このように肉体の形には階級がある。人間社会では完全なブラマナーは精神的意識においても最も発達していると思われている。ブラマナーよりさらに発達しているのはバイシナバである。故に最高の人はバイシナバたちとビシュヌである。寄付をするときにはバガバダギーター17の20の教えを受け入れなければならない。受けるに値する人に報酬を期待せず、義務として適切な時と場所で行う寄付は徳の様式であると言われている。こうして至上人格主神が礼拝されているのであるから、寄付はブラマナとバイシナバにすべきである。これに関してシュリラマドバチャーリアは注釈をしている。ブラマディ。ブラマナからアニンタルまで全てのものはスーパーソウルによって導かれている。シワラサルバブータナ、ウリデシアルジュナイティシタティ。しかし、精神的意識において発達した特別な人は非常に重要であると考えられる。故にブラマナ、バイシナバは重要であり、羅漢づくスーパーソウル、つまり最高人格主神が最も重要な人物である。So, the previous verse talked about how the Lord was in every body in the material world. 以前の説の中で、至上主はすべての生命体の中に存在しているということを話しました。But then the question will arise of why nobody knows about the Supreme Lord, even if he's inside us. しかしそこで質問が起こるのは、至上主が我々の共にいらっしゃるにかかわらず、我々なぜそれを近くできないのかという。So, according to the type of body, the Lord reveals himself. そして、今日はさまざまな体に応じて、至上主はそれに対応して現れるということです。So, here the word taratamnena means by degrees, gradually. So, according to the type of body, the Lord reveals himself. Lower bodies, the Lord does not reveal himself. Higher bodies, then the Lord reveals himself. 今日のところ、タラタエナというところです。徐々、だんだんとその段階に応じて、クリシュナがその体に応じて表すと。で、低い生命体から徐々に高い生命体に、またそれに対応して現れる。So, of course, the Lord functions in all bodies. もちろん、至上主のファンクション、機能はすべての体の中に存在している。So, in other words, nothing operates unless the Supreme Lord is there. ということは、至上主が存在しなければ何も働かない。So, in the description of the universal form, it describes this huge body, and then it manifests senses and sense objects and devatas, etc. 宇宙普遍層では、その体は感覚とか神々とかさまざまな要素があります。But that body can't do anything. It cannot see, it cannot eat, it cannot do anything. 体だけにおいては食べることもできないし、見ることもできないし、知覚することができます。But then the Supreme Lord enters into that body, and then suddenly it becomes alive. しかし、至上主が体の中に、存在すると、それらの機能が働きます。
So in the material body we have, of course, if we have the jiva there, then we say, okay, then it becomes active. The jiva is not there, then it's dead. そのジーバの中に地上種、ジーバもそうです。ジーバ自身がその体から去ってしまえば、体は死んでしまいます。 But it is not just the jiva that makes our body operate. The Supreme Lord must also be there. しかし、ジーバだけがそこに働いているのではなくて、地上種もそこに存在している。The jiva is not capable of doing everything. ジーバがすべてをこう、ケーパブル。ジーバがすべてのことができるわけではない。So, in other words, the jiva depends on the Supreme Lord. 他の言葉で言えば、ジーバは地上種に依存している。Supreme Lord is independent, jiva is dependent. 地上種はしていて、生命体は自立していません。Of course, the Lord gives the jiva some independence. もちろん、地上種はある自由意志を生命体に与えています。He can choose what to do, what to like, and what to dislike. ジーバは何が好きか嫌いかということを選ぶことができます。And the Lord gives him his own consciousness. So because of that individual consciousness, then he can choose, okay, I'll look at this, I won't look at this. 地上種はそのように独立した意識を与えて、自分がこれが好きだとか、これが嫌いだとか選べるように計らっています。However, though the jiva may think that he is now independent because he can do all these different things, actually, the power to do that is supplied by the Lord. しかし、ジーバは自分が独立していると考えてしまう。しかし、地上種のその力がそこに実は働いているわけです。We can even say that not just the jiva and the material body, but everything in material nature is useless. It cannot operate unless the Supreme Lord is somehow making things happen. ですから、この物質界にジーバはいるわけですけど、物質前の物質だけでは何も働かない。地上種が存在しなければそれらのものは作用しない。So, Maya or Prakriti is dependent on the Lord, and the jiva is dependent on the Lord. マーヤやプラクリティ物質前は地上種に依存していて自立しているわけではありません。そしてジーバも自立しているわけではない。So, in the lower forms of life, that is plant and animal life, the jivas don't have developed consciousness. They're like bud form like this. 動物とか低い生命体というのは、その意識を発展させることができない存在です。So, it's described to be like a flower. First, the bud is in flower, or the flower is in like a bud form, then gradually it opens up a little bit more. So, as we go through the higher species, it's like a flower opening up gradually. So that's the consciousness becoming greater. その意識のことを例えているんですけど、花が最初つぼみで小さくてだんだん膨らんできて、で花が咲くと。意識もそのように徐々に少しずつ発展していく。For instance, some small creatures like bacteria or something, well, maybe they can just experience, oh, this is nice to eat, or this is not nice to eat, or this is hot, this is cold, etc. They're very limited in their response to the environment. しかし、バクテリアとかそういうのような発達していない生命体は、もうその感覚を知覚できますが、食べるとか、高いとか冷たいとか、そういうことでこう制限された感覚の器官を持っています。And then when we get senses and nervous systems, etc., there's more awareness of the surroundings. Nervous system, nervous, 神経の働きというものの原始的なものです。So then we have a higher developed species like animals, like dogs and cats. So they have some awareness of things around. They recognize human beings and dogs and cats, and they recognize other things. Yeah? And they even get a little happiness sometimes. しかし、もっと発展していくと、動物とか犬猫になってくると、人とも少しやり取りがあって、感覚がもっと発展していっている。But they don't have much awareness of time, past, present, future, very little memory power, and they're not aware that I exist.
しかし、そのような生命体、多少発達していたとしても、過去、現在、未来という、そういうバウンダリー、分け目が分からなくて、自分が存在しているということを認識することができます。So a dog cannot think, well, why do I exist? 犬はなんで自分はここに存在しているのかということは分からない。So this is, when we get to the human species, then we could say the consciousness becomes more half-open flower. 人の段階になると、その花が半分開いた段階になって、意識がもっと明確に開いています。However, human beings are in different gunas. We have Tamagun, Rajagun, and Sattvagun human beings. And then again, the Tamagun human being not so much open, Rajagun a little more open, Sattvagun more open. 人というのはまた生命体というのは3つのエネルギーに影響されていますので、無知の様式だとその開き方、花の開き方が狭いと。劇場だともうちょっと開いて、徳の様式だとかなり開くということになります。Also, we can associate this with what is called the koshas of the body. In the Upanishad, it talks about the different coverings on the body. ウパニシャドで言われていますが、後者と言われる我々の覆っているものによってまたその開き方が違っています。Yeah. So the basic kosha is the annamaya kosha, the food kosha. That means we're aware of the gross body and we have to keep feeding it and we have to struggle to survive. That's our consciousness. 一番最初の原始的な段階がアンナマヤ校舎で食べ物に依存していて、それで生きているということを確認する。So many human beings are also on that level. たくさんのその人間生命の中にもいろいろなレベルがあります。Their happiness consists of just eating and surviving in this world. ですからこの段階だと喜びというのは食べることになって依存してしまいます。But then there's these higher bodies. We have the pranamaya kosha, and the manomaya kosha, and the jnanamaya kosha, different layers of the body. この体に応じてそしてもっと発展していくとプラナマヤ校舎、マノマヤ校舎、ビガナマヤ校舎というふうになっていきます。So if we get to, let's say, the manomaya kosha, that means mind. So therefore, we're a little more conscious of things and interaction with others, etc. マノマヤっていうのは心の段階で意識とかその知性がもっと働くようになっていきます。When we get to the Vijnanamaya kosha, this actually means the jiva. So when we get to Sattva Gun, then we can realize I'm not the body, I'm Atma. そしてさらに発展してビギャーナマヤコシャになると、そしてそのジーバの発展してくると、徳の意識に恵まれて、そうすると自分が体ではなくてアトマであるということを認識できるようになります。Then the last kosha is called the Anandamaya kosha. This actually refers to the Supreme Lord. 最終的にはアナンダマヤコシャという段階になって、非常中に親密な段階になります。So if the jiva can realize Supreme Lord, then that's the highest stage of development. そうするとジーバは最も高い悟りを得て、その段階に至ります。So according to bodies, like lower bodies and higher bodies and human bodies, then the Lord is manifested a little bit more, but not too much even in Tamagun human beings. 至上主は低い生命体から徐々に高い生命体に自分をそれに応じて表して人間に現れると。しかし人間にもその劇場無知の様式に応じて表し方が違います。So when we come to a Sattvagun human being, then at least we get to the Atma stage where we realize we're not the body. しかしこのサットバグナに恵まれると悟れるのが自分が体ではなくてアトマであるということを認識できるようになります。And we can say that in one sense, the Lord as Brahman becomes manifest to the Sattvagun person. So a little bit of the Lord becomes manifested in a very general way. 一般的には至上主は徳の様式の人に表すのはブラフマンとして表して至上主のその部分を表してくれる。However, the Lord as the Paramatma within the jiva and the body, etc., that still such a person cannot be aware of that, even in Sattvagun. サットバグナであったとしても、そのような人格的な様相まではまだ知覚できない。So to get to the personal form of the Lord requires special mercy. 個人的な至上主の様相というのは特別な慈悲によって
理解できます。So when a person is qualified, then the Lord reveals himself to that devotee in his form. その人の質じゃなくて、これは資格によって至上主の人格的な要素が現れます。So what is the qualification? そのような資格というのは一体何でしょうか？ So the qualification is bhakti. その資格というのはバクティのでやっています。The Lord can be perceived by devotion. 主はその人の献身に応じて現れます。So this is also stated in the Upanishads themselves. ウパニシャドにもそのことが記述されています。So, in other words, to come to the highest stage of development of our consciousness and to realize the Supreme Lord, we have to practice bhakti. ですから高い意識を高めて至上主を近く悟るにはバクティによってそれが得られます。So development of consciousness until we realize the Supreme Lord is not automatic. We have to get mercy to get that final stage. 意識が高まって至上主を近くできるようになるというのは自動的にいくのではなくて至上主の慈悲が必要です。If we go from lower species to higher species, then okay, automatically we develop a little more consciousness. 低い生命体から高い生命体に行くには、自動的にそれは高まっていきます。But even that progress from lower to higher species is not always, let's say, systematic. It doesn't go one after the other. 自動的システマティック、自動的に高ま It る。 doesn't automatically advance. By karma, we can go down again, and it's irregular. それは規則的ではなくてカルマによってまたそのように自動的にはいかない。So we cannot guarantee that simply by existing in the material world, we can all progress in consciousness upwards. It's all sorts of problems. 物質世界において生命体が自動的に高まっていくという保証はない。When we become a human being, then there's great possibility of quickening up the raising of our consciousness. 人の段階になったときに偉大なその至上主の悟りを得るチャンスが来ます。So therefore, we have the arrangement of the Varnashram system to gradually raise our consciousness upwards. ですからバルナーシュラマシステムがあって徐々にその高められるシステムが与えられています。But this again takes many, many births. しかしそれでも何回も生まれなければそれが達成できない。And then to get in the Varnashram system, then we do Jnana Yoga to realize Ratna, etc. 至上主じゃなかった、徳の式でギャーナヨガを達成すれば自分が肉体ではないということまで達成できます。So the process of bhakti is quicker. バクティの方法というのはとても結果が早く出ます。So we can progress in our consciousness very quickly through the process of bhakti. It doesn't take many, many lifetimes. バクティのプロセスはとても早いので、徐々に一個ずつ上がっていく、高めていくのではなくて、非常に音声でもとても発達できる方法です。So that is why the process of bhakti is recommended, because it is quicker. なぜこのバクティを進めるかというと、そのようにとても早く達成できる。And it is only by the process of bhakti we can get to this highest stage of realizing the Lord. それとともに、バクティのプロセスによって最高の結果を、つまり至上主を悟るところまでできます。So bhakti is actually the direct process. バクティというのはとても直接的な方法です。And the other processes, karma yoga, jnana yoga, and astanga yoga, are a little bit indirect. それに比べてカルマヨガやギャーナヨガは間接的な方法です。In other words, it's direct because bhakti yoga makes a connection directly with Bhagavan. そのバクティヨガのプロセスというのは直接的というのは、至上主バガバンに直接関わる。Varnashram system concentrates on raising your gunas. しかしそれに対してバルナーシラマの方法というのはグナを高めていく方法です。And Jnana yoga gets you up to Atman, Brahman. ギャーナヨガによってアートマを悟ってブラフマンを悟ることができる。And Astanga yoga gets you up to Paramatma.
まあ、従いはの方法を実行することによってパラマータマを達成する。But it's only bhakti that gets you to Bhagavan. バクティはバクティによってのみバガバンを達成します。So therefore, the process of bhakti is recommended for everyone. ですから、すべての人にバクティが勧められているわけです。And even if you do the other processes, if you don't do bhakti, you don't get your results. その他の、さっき話した、他の方法もバクティがなければ達成することはできる。So in any case, bhakti is considered to be the best process. ですから、どのようなケースであったとしても、バクティが最高の方法だということが言えます。So by this process, we can perceive and establish a relationship with the Supreme Lord. このバクティヨガの方法によって、地上主との関係性を深めることができます。To see the Lord in the heart is to see Paramatma. まあ、しかし、ハートの中でパラマートマをこうまた見ることもできます。But who's also called the Purusha here. で同時にここではプルシャという言葉で表されています。However, we know that higher than that Paramatma is the Bhagavan form. まあ、ですから、ここでは言えることは、パラマートマの要素よりもバガバンの要素の方がより高いという結論が出ます。So instead of concentrating on trying to find Paramatma within ourselves, we directly try to relate with Bhagavan. まあ、パラマートマによって、内なる存在のパラマートマと交際できますが、ダイレクト、直接的にはバガバンと交際、やり取りができます。So realization of Bhagavan is a complete realization. ですから、バガバンを悟ることは完全な至上主を悟るということです。Realization of Paramatma is to realize an amsa of the Lord, one part of the Lord only. パラマートマの要素は至上主の部分的な理解です。And realization of Brahman is also to realize a very small portion of the Lord, his effulgence. まあ、ブラフマンの悟りはさらにもっと部分の小さい理解で、その後期を近くする悟りです。So the jiva gets greater satisfaction from getting the realization of the Lord in his complete form. 至上主の結局、バガバンの姿を体験することで、ジーバは最高の喜びを達成します。But the only way to get the Lord to reveal himself is through bhakti. まあ、それはバクティによって至上主がその生命体に表したときに、それが達成されます。はい。ご質問どうぞ。Very quiet. 聞こえてますか？向こうから聞こえる。向こうから話せない。話せない。Anybody in Zoom? Zoom. Nobody there, maybe. There are somebody. Anybody from Zoom can speak something or ask something? Is Paramatma also giving intelligence on a material platform? Like we see different people that have different qualities. Some people can understand electronic, rocket, many things, which maybe we don't understand. So is also Paramatma providing that intelligence to understand on a sort of growth platform different things according to the desire. Well, part of it is karma. In other words, by karma, bad karma, then our intelligence becomes restricted, our memory becomes constricted, health becomes bad, and so many things happen. So part of it is karma. Of course, ultimately, karma is under the arrangement of the Lord also. In any case, for all human beings, their power to think, power to ultimately is coming from that Paramatma. They can't operate independently. The inspiration is coming out, and the understanding of the particular subject comes from the intuition. In other words, the jiva has some, with his mind, has some capabilities, but it can only be manifested nicely through the permission of Paramatma and according to his karma.
質問は、パラマートマ、例えばすごく知性のある人たち、ロケットを作ったり、エレクトロニクスとか、なんかその素晴らしい質を持っている人たちの知性というのは、パラマートマによって、結局人の望みによってパラマートマが与えるもので、そういうことです。という話で、答えなの。それはそうですけど、その人のカルマにも大きな影響があると。カルマが良ければ健康だし、カルマが良くなければ知性があまり働かない。で、そういうカルマも結局最終的には至上主のアレンジによるものである。で、人のパワーは究極的にはその至上主に依存しているものです。There's a famous Upanishadic statement. The Lord is the eye of the eye. He's the ear of the ear. He's the all the different senses. He is the essence of all your different senses. So, in other words, your senses won't operate at all if the Lord doesn't say let it happen. 私たちには知覚するウパニシャドで書いてあるんですが、見ることができたり、聞くことができるのはすべて至上主が存在しているゆえにそれが働く。Nevertheless, we do have a sense devata connected with your eye, the sun. And if you offend the sun, then your eye doesn't operate properly. Or you have the dik devatas, the direction devatas for your ears. And if you offend the dik devatas, then your ears don't operate properly. So that's the karma aspect of it. But nevertheless, ultimately, Supreme Lord is involved. 例えば目は太陽神に依存していて、そこで太陽神の慈悲がなければ目はうまく働かないし、耳も同じように耳の神様が働かなければ働かない。で、そういうこともカルマによって、またその知覚の度合いも違ってくる。他にどうぞ皆さん。Who's that? There are two devotees on this Zoom application. We want to try this if they can speak something. Shankarshan Prabhu. Hare Krishna. Okay. Can you hear the class? Yes, Prabhu. Any question? Not at this moment, Prabhu. Okay. Thank you. Hare Krishna. Yes. Hare Krishna Maharaj and Pranam. Harsha, yes. Actually, it is said that if one is in Krishna consciousness, one's karma is not operative. Because Krishna takes care of everything. So how do we realize that we are in Krishna consciousness? Like how deep we should be into it, that karma doesn't be operative, like Krishna takes care of it. My question is that. When we start Krishna consciousness, it is said that all the karma till now that is removed or that is finished, and Krishna takes care of everything. But we still have karma. So how we understand that we are in Krishna consciousness? Bhakti removes karma, destroys karma. バクティはそのカルマを破壊します。And it can remove a lot of karma. ものすごい大きなカルマも破壊できる。Even Ajamil, he just said the name Narayana, named his son Narayana with no bhakti, and that removed all of his karmas. 例えばアジャミラがナラヤナという死の直前に自分の子供の名前を呼んだら、自分の罪はもう全部なくなったという例があります。However, Ajamil did not have any aparads, and that's why it all got removed. しかしアジャミラのチャンティングには、侮辱が全くなかった。If he had aparads, all the karmas would not be removed. しかしアパラダがあればカルマはなくなる、全部なくなるわけではない。So, of course, we're not doing accidental bhakti like Ajamil, we're doing intentional bhakti. So, we can also remove all of our karmas. But if there's some aparad there, then the karmas are also not removed completely. もちろん我々は偶然の奉仕じゃなくて意識的に奉仕をするわけですが、でカルマしかし私たちが活動するとそこに侮辱があればそのように全部は自分のカルマがなくなってしまうということがないわけです。However,
in the case of Ajamil, even if his karmas were all destroyed, until he died, from the time he named his son Narayana till he died, it did not look as if anything had changed. He was the same sinful person up until his death. アジャミラの場合は特殊な例なんですが、そのアジャミラのチャンティングは、侮辱がなかったので、その後は亡くなったんですけど、それでしかしアジャミラは、また生まれた時にまるで普通の人のように罪深い人としてまた生まれてきました。So it didn't appear that anything had changed, even all of his karmas were destroyed. He looks the same person. 故にそのアジャミラは同じような、そのカルマが破壊されていないように見えるわけです。同じような人に生まれたように見える。So the explanation is that his karmas were destroyed definitely because Yamadutas couldn't touch him and punish him. So the karmas were all gone. しかし、アジャミラの場合はカルマを破壊されていたわけです。ですからヤマラジは彼に触れることはできなかった。However, it is also explained that the effect of getting all your karmas destroyed is often hidden by the process of bhakti. It hides it. So it doesn't look like anything has changed. なんかに書いてあるんですが、その見た目はそういうものが壊れてないように見えても、本当はそういうカルマは壊れてる。そういうふうに見えない。そういうふうに見えない。So the process of bhakti does not like to reveal its powers at all times. ですからバクティの力というのは減少することは本当はない。So it hides its powers. 力がその背後から隠れている、隠されているという例です。So therefore, even if one's karmas are all gone, it may appear as if the karmas are not gone, and you're still going through some difficulties or whatever like that. カルマが破壊されているんですけど、その人がいろんな苦しみがあるので、そういうふうに見えないんですね。And that is true, even if one has got to the highest stage and one achieves prema, that person also appears to have karmas, even if he doesn't have karmas. プレマの段階の人もカルマがある、そういうふうに見えるんですね。So he may get accidents, whatever like this, whatever. He may get sick, and ultimately he's got a body, which is karma. So it looks as if he's still got some pattern of karma going on. It's not real karma. It's an arrangement of the Lord. 体が持ってる、プレマ持ってるんですけど、でも体が持ってるから病気になったりとか、なんか苦しみになったり、そういうふうなことが必ずあります。でそれはカルマではなくて、至上人の計らいである。よろしいでしょうか。Thank you, Maharaj. Hare Krishna. There's a lot of questions every time. But so Jiva is he want independent, so that's why feeling is if he don't want Balaban, so Krishna gives special mercy. He's thinking I'm independent. Yeah. Illusion giving. Yeah. Krishna mercy. Yeah. We can operate our independence in ignorance, and that way we ignore the Lord and we try to enjoy and on our own. And then the Lord gives us a material body, hankara, and all these things to facilitate our independent enjoyment. ですから質問は自立したい生命体は至上主を認めたくないので、そのような立場をクリシュナが与えると思いますと。で、そうですと。それを無知の状態でいたいわけですから、そしてその幻想を楽しみたい生命体には体を与えて、アハンカラを与えて、でその自立したいというものを満たすわけです。So the other type of independence is to use our independence to cooperate with the Lord and recognize the Lord. しかしもう一つのその独立性を使う方法として、至上主と調和して生きるというそういう
選択があります。And when we do that, then we actually get success. まあそうすると我々の人生は成功に導かれる。We get full happiness. そして完全なる喜びを体験できる。よろしいでしょうか。じゃあまた今日は7時半でクラスを夜やります。はい、お願いします。In holiness, Bhanu Maharaj ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai, Goda Bhakta ki jai. スカイプにZoom というアプリのリンクを送ったので、そのリンクに入るかどうか一回見てくださいね。これから YouTube と Zoom やると思ってるんですので、何か質問あったらスカイプに書いてください。私まで連絡してください。ハレクリシナ。Hare Krishna, thank you so much. I can see you, I can know you, but if I know you, ありがとうございます。